Tus neeg uas muaj lub txim tuag tiam sis ho tsis tuag li, yog vim li cas nws thiaj li tsis tuag? Tus txiv neej ntawm no, nws raug kaw rau hauv ib lub qhov tob uas tsaus ntuj nti yam tsis pom lub hnub thiab lub hli, vim yog nws lub txim yog lub txim tuag lawm. Cov tub ceev xwm lawv xav hais tias nws lub txim yog txim tuag lawm ces li cas los nws yeej yuav tuag lawm. Lawv thiaj coj nws mus kaw rau hauv lub qhov tob hauv, tsis pub ib lub dej ib lub mov rau nws noj, yam uas tsis txuag nws txoj sia kiag li. Tus poj niam uas nej tab tom pom ntawm no, ces txawm yog nws ib tug me ntxhais uas nws hlub puag thaum me me los lawm. Yog li ntawd li cas los nws yeej yuav tuag lawm. Cov tub ceev xwm thiaj li kam tso rau nws tus ntxhais los mus saib nws ib hnub ib zaug. Yog li ntawd, tus ntxhais kuj nqa tsis tau dab tsi mus rau nws noj, tsis pom qab ua li cas lawm, nws thiaj li txiav txim muab nws lub mis coj los rau nws txiv noj, yam uas tsis ntshai teb chaws hais tsis txaj muag, vim nws yog yus txiv yug yus ib zaug los lawm, yam yus yuav ua tau ces tsuas yog ua li no lawm xwb. Dhau los tom qab tau ntau niaj ntau hnub, cov tub ceev xwm ntawd mam li xav hais tias yog vim li cas tus txiv neej ntawd nws ho tsis tuag li. Nws twb nyob rau hauv lub qhov tob hauv ib lub dej los tsis tau haus, ib lub mov los tsis tau noj li. Lawv thiaj li xav hais tias yog vim li cas, lawv thiaj li tau soj qab rov qab mus nrog tus ntxhais no mus saib. Lawv thiaj li pom hais tias zoo li daim duab nej pom ntawm no. Thaum kawg no, lawv thiaj li paub tau los hais tias qhov uas tus txiv neej no nws tsis tuag ces yog vim li no ntag. Lawv thiaj muab nws lub txim coj los txiav dua ib zaug. Thaum kawg nws kuj dim nws lub txim lawm. Nws lub txim no nej puas paub hais tias yog txim dab tsi? Nws lub txim no ces yog ib lub txim nws nyiag ib lub xa la paus nyob rau hauv lawv lub zos xwb ces mag kaw tab loj xib vib li lawm os. Qhov uas nws txiv muaj txoj hmoo dim nkuaj nyob rau hnub no txoj kev tuag no ces yog nws tus ntxhais txoj kev hlub uas hlub ib leej txiv yam tsis ntshai txaj muag rau lub ntuj daim av, rau teb rau chaw. Lawv thiaj txiav txim nws lub txim ncaj ncees rau nws, nws kuj tau dim lawm thiab. Ua tsaug ntau.